ulugalii, ia, o alo ma fanau, o ulugalii talavou foi, ia, aemaise o outou fanau, faatalofa atu. Tama ma teine talavou, aemaise o tatou fanau ma fanau iti, o uso ma tuafafine, faatalofa atu foi faapitoa i lenei taeao i le nisi o mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fou. Ia, pe ua sui foi lenei, o se mea muamua lea ua tupu talu ona tatou faia tatou lotu. E le na o tatou, ia, a ua ou loa ua oo i Niu Sila, ia, ma le lalolagi atoa, o latou faia lotu i lenei taeao. Ia, ae le o se mea foi e faateia ai i tatou. Faafetai i le alofa o le Alii ona o nei foi ia mea ua mafai ona faia, ia ua maua ai se tatou feiloaiga. Ia, ae manaia foi lava le faamalosi a le taitai mai Amerika na ou faalogologo i ai, ua toe foi le lotu i le mea na amata mai ai. Ua toe foi le lotu i le mea na amata mai ai. Aua lea ua fai tatou falesa ma o i ai, e oo foi i le faiga o le faamanatuga ua faapena ona fai. Ae vaavaai ai i le tusi lea po o le 3 ea po o le 4, o galuega lena e tau mai ai i Ekalesia sa faia i fale, e oo i le tofitofiga o le areto, o le faamanatuga sa faia i lea fale ma lea fale, sa mafuta ai tagata sa aai faatasi i totonu o aiga. Ia, sa oo foi i le taimi e oo i le malumalu. E i ai taimi sa oo i le malumalu. O lea lava la ua toe foi le lotu i le mea na amata mai ai. Lelei foi faamalosi ia i tatou i lenei vaitaimi. Aua ua ou loa o Ekalesia lea ou te faalogo sili ona toatele ma e malolosi foi i atunuu i fafo. O Ekalesia e tau o le, o le underground church. O Ekalesia o lo o faia faalilolilo i fale ona o sauaga o lo o i ai. A o tatou i nei, o lo o i ai le saolotoga e fai i falesa. Ia lea la ua tatou oo mai, ia e pei o se mea fou ia tatou, ae le o se mea fou i le Ekalesia a le Atua. E amata mai i le amataga, ia i ai foi Ekalesia o lo o sauaina, ia o lo o faia a latou sauniga i fale. Ia lenei la taeao, o le a faia se tatou tatalo, ia ona faitauina ai lea o le Afioga a le Atua. Matou viia oe Tama i lenei taeao fou ua matou aulia. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau leoleoga, faafetai i lau taitaiina, faafetai i lou malutia o i matou. E pei foi ona matou faitau i lau Afioga, o e nonofo i le mea lilo, o nonofo i latou i lalo o le paolo o apaau, o le ou le malosi o malava o le Silisili Ese, o oe o lo o matou nonofo ai le Atua. Faamanuia mai lau upu i lona faitauina ma lona tautalagia. Faamafanafanaina o matou loto ma tapenaina pea i matou, aua o lo o i ai matou i le lalolagi, ae le o i matou o ni o le lalolagi, o i matou o tagata o le lagi. Faauu mai lau upu faitauina ma tautalagia i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. Ia, o lea ou te fia faitauina ma talatalanoa i le tusi lea a Eperu 11. Lea e pei ona faitauina i lenei vaiaso ia te outou o lo o maua mai. E ou te fiafia lava e faitau faa-series. Ia, aua e faale-manaia foi le mea o le oso solo. Ae manaia lo tatou mulimulitaia pea o le tatou faitauga lea pei ona i ai i lenei vaiaso e auala i le faatuatua. Aua lea fai mai tala a Tusi Paia, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. O le faatuatua o le faalagolago i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa o mea e le o vaaia. Ona o lena ua taulelei ai e ana mua. Ia, o le faatuatua la lena lea tatou te talatalanoa i ai i lenei taeao. O le faatuatua muamua la lea na tatou talanoa i ai i le aso talaatu ananafi, o le faatuatua o Apelu, na ala ai ona talia e le Atua lana taulaga. A o le faatuatua lea tatou te fia talatalanoa i ai i le taeao nei, o lea o le a faitau atu e mai le fuaiupu e 5 seia oo i le fuaiupu e 7, e toalua tagata ia tatou te fia talatalanoa i ai i le faatuatua. O le fuaiupu e 5, o le faatuatua na aveeseina ai Enoka ina ia le oo ia te ia le oti. Na le iloa foi o ia, auā na avea o ia e le Atua. Auā a o le i aveeseina na taua ia o ia e le, o le ua fiafia i ai le Atua. A leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Auā e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tauia mai o e matuā saili ia te ia. Tatou talanoa muamua i le faatuatua lea o Enoka. Na ou faitau ai i le tagata lea o Enoka. Pe 300+ ona tausaga ae, ae aveeseina loa e le Atua. Ae fai mai tala a Tusi Paia, sa feoai Enoka ma le Atua. O le faatuatua na aveeseina ai Enoka, ina ia le oo ia te ia le oti. He didn't taste death. E le i tofo o ia i le oti. E pei o i tatou le tele o tagata e oti, a o Enoka fa mai na fiafia le Atua, na savavali ma le Atua, ae ke ua misi Enoka, ua le toe vaai e tagata ae ua ave e le Atua. O le olaga la lena o Enoka ona o lona faatuatua na aveeseina ai, ia, na faapena ona aveeseina e le Atua, na le tofo o ia i le oti. Fuaiupu e 6, a le fuaiupu lava lena, auā na avea o ia e le Atua, auā a o le i aveeseina na taua ai o ia, o le ua fiafia i ai le Atua. Na fiafia le Atua iā Enoka. Aisea? Ona o lona faatuatua. O lona faatuatua na fiafia ai le Atua iā Enoka. Na ala mai Tusi Paia, auā a leai se faatuatua, e le mafai foi la ona fiafia mai le Atua iā tatou. Faapena foi iā Enoka. A leai se faatuatua, na, na leai se faatuatua iā Enoka, e le fiafia i ai le Atua. E faapena foi iā i tatou. A leai se faatuatua iā i tatou, e le mafai ona fiafia mai le Atua iā i tatou. Auā e tatau i le alu atu i le Atua, ona talitonu o ia o lo o soifua le Atua, o ia foi na te matuā tauia o e matuā saili, tagata e saili atoatoa ia te ia, ma saili, auā o le Atua o lo o i le mea lilo, aua o lea tatou te faalogo i ai, o le Atua o le mea lilo o lo o tatou tapuai ai, a e saili la e te saili ai i le Atua ma lou loto atoa e pei foi ona saili ai ia Enoka i le Atua. A leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai o ia, auā e tatau i le alu atu i le Atua o, o, o lo o talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tauia mai o e matuā saili ia te ia. O le tala foi lea a Enoka, o lo o tau mai ai ia i tatou se mea o lea tatou te vaavaai ai ma faamoemoe i ai, o le siitiaga. O lea na mafai ona fai iā Enoka, Na te i ua, ua le iloa e tagata ua le iloa Enoka. A o le mea foi lena e faamaonia mai ia i tatou, le mea la lea e pisaine e tau o le siitiaga. E le mafai la ona taste e tatou le oti pe a sau le siitiaga i le taimi tatou te le tofoina le oti e pei ona tofoina e tagata ua mavae atu. O Enoka e le i tofo i le oti, ae o lo o tau mai foi ia i tatou le mea lea o le siitiaga lea e taua, lea tatou te faatalitali i ai. O lea e faatalitali i ai le Ekalesia, e mafai la ona fai. Na tupu iā Enoka, na tupu foi iā Elia. O Elia na, na faapena ona molimauina e Elisaia lona alu ae i le lagi i le nofoa afi po o le kariota afi. A o le mea lea e pei ona taua mai ai i, o Enoka la le isi tagata lea, o le, e i ai foi molimau e toalua ua ou faitau i ai i le tusi a, a Faaaliga o lo o i ai. Ae i ai le talitonuga o tagata o Elia ma Enoka, tagata ia na ave olaina. E eseese lava tala o lo o fai agai ai. So le mea la e tau mai ai i tatou, na aveeseina Enoka ona o lona faatuatua i, i le taimi lea. Ae lea ua ou faamanatu atu ai foi le mea lea, lea tatou te faatalitali ai i tau o le siitiaga, o le rapture, e ave uma ai le Ekalesia a le Atua, o tagata, fai mai la Tusi Paia, e le muamua i tatou nei, e muamua tagata ua oti, ona siitia atu ai lea o i tatou o le ola ma totoe, ia, tatou te le tofoina le oti, ae tatou te o atu loa ma faatasi loa ma Keriso i le lagi, po o le, i le, i luga o le ea, lea tatou te faatalitali agai i ai i le siitiaga. Tagata muamua lona lua tatou te e, talatalanoa i ai, o le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa ina ua mata'u e ola ai lona aiga, ina ua aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ia ona pō, na ia faasalaina ai le lalolagi, a ua maua ai foi le amiotonu, o le amiotonu lea e maua i le faatuatua. Tatou talatalanoa iā Noa. Na ou faitau iā Noa, o lona great great grandfather o le tagata lea o Enoka. O lona uiga e aiga le aualii ia. O le great great grandfather o Noa o Enoka. O Enoka. O le great great grandson o, o Enoka o Noa. So lea la e tautala mai le Tusi Paia, o le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau e ola ai lona aiga. He's a family man. O ia o se tagata o le aiga, o le tagata e fai lona aiga. He's a family man. O le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau e ola ai lona aiga. Na fai le Atua, ina ua faitau i le Tusi a Kenese, na fai le Atua iā Noa, Noa, fai se vaa mo oe. O se vaa mo oe. A, a na foi ai ina fai mai, sa feoai foi le Atua ma Noa. Na fiafia le Atua iā Noa. O le faatuatua, na fiafia ai le Atua iā Noa. Sa feoai foi le Atua ma Noa, o le tala lena ia a le Tusi Paia. Fai mai le Atua, Noa, ou te amata, ou te faia sau feagaiga ma oe. Ua agasala tele le lalolagi, o le a fasioti le lalolagi, ae ou te faia se feagaiga ia te oe. Sa ou mafaufau ai faapea foi le tala a le Atua na fai ia Mose, Mose, ua agasala tagata, alu ese se i ou fasiotia, ae ou te faia se feagaiga ia te oe. O lona uiga o le a ou amata mai ia te oe ona toe fai se lalolagi fou ma se nuu fou, ae se i fasioti uma tagata nei ua amio lea. Ae fai mai le tala a, le, a, a, a Mose i le Atua, le Atua, afai e, e te, le, e te faia le mea lena, ia aveeseina lou igoa i le tusi o le ola. Fasioti au, aveeseina lou igoa i le tusi o le ola, ae aua e te fasiotia ou tagata. E faapena, faapena le tala a le Atua na fai ia, ia Mose. So le mea lena lea tatou te faitau i ai ma talatalanoa, o le faatuatua, na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau e ola ai lona aiga. O le upu lena o le matau. Na fausia e Noa le vaa ina ua matau. O le fai mai o le holy fear. O le, o le matau po o le fefe faale-Atua. E le o le fefe foi lea e le fai mai e aumai e le tiapolo. Na e fai mai e le aumai e le Atua le agaga e fefe ai. Ae o le uiga o le mea lea o le matau lea, o lona uiga ua fefe i le Atua, e tau o le holy fear, o le matau. Hallelujah. So o le mea lena e pei ona tatou faitau i ai, fai mai o lona, e fuaiupu le 7, o le faatuatua, na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau. Ua matau i le tala a le Atua. Fai mai le tala a Iesu, aua tou te fefefe i le tagata e faaleaga le tino, a ia outou fefefe i le Atua e fano ai le tino ma le agaga e faapena ia te oe. E le o le fefe la lea e tautala ai le tatou mataupu i le taeao nei, o le fefe foi lea, aua e fai mai e o le mea tiga le fefe. O le fefe e le faaatoaina le alofa i le fefe. A o le fefe lea ma le matau lea, o le matau lea i le Atua, auā o Ia na faia oe e fano ai lou tino ma lou agaga. A na foi fai mai le Tusi tatou te faalogo soo i ai, o le matau iā Ieova, o le amataga lena o le poto, o lou fefe i le Atua, ia po o lou ava foi lena i le Atua, o lou fefe faale-Atua e te ava i le Atua, ma e matau ai i le Atua, ma e fai ai le amiotonu a le Atua. O le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau. Na fau le vaa ina ua fefe i le Atua, lea ua fai mai le Atua, o le a ou faasalaina le lalolagi, ona matau ai lea o Noa ma fau ai loa la le vaa na, na ola ai lona aiga. E aoga foi mo i tatou, tama ma tina, tatou ekalesia aemaise o le lalolagi, tatou fau le vaa, tatou fai le, le galuega ina ia faaolaina ai o tatou aiga, ia tatou fanau, o tatou taitoalua ma o tatou aiga, e pei foi o Noa, aua le, le tuua, le tautalatala pea ma fau pea, fau pea, fau pea, fau pea le vaa ina ia ola ai o tatou aiga. Aua e te faavaivai, tama ma tina, o oe lena e i ai le fauina o le vaa, i le faaolaina o lau fanau ma lou aiga. A e faavaivai, ia o lona uiga ua fano a tatou fanau. Ua le faigata ona faaleagaina e le tiapolo, a o oe o lo o faia ma vaaiga i o tatou faamalolosi i totonu o tatou aiga. Fau pea le vaa o le faaolataga o lo o tatou galulue ai ina ia faaolaina ai i o tatou aiga. Ina ua aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ia ona po. E le i iloa muamua e Noa le mea lea. E le i vaaia muamua e Noa le mea lea o le a tupu. Ua fai ai le Atua o le a lolo. E le i iloa e Noa lea mea. Mataulia o le taimi lena e leai se timu, aua o le tala a le Tusi Paia fai mai e, e sau le, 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 a foi, le, le asu mai lalo po o le ao, o le dew comes from the earth. Ina ia faapena ona faasusuina ai mea. O lo o faitau atu na i le taimi lea, e le i, e leai se timu. Ae fai mai tala a le Tusi Paia, e lelei foi ae le i uma atu le mea lea. Fai mai na tatala e le Atua punavai o le lagi, o lona uiga faatoa so na aoaoina ana e le Atua Noa i mea ia, e mea e le i vaaia muamua, o mea na te le i iloa muamua, e pei foi la ona i ai le mea lea, na te le iloa o le a mafai ona lolo atoa le lalolagi, aua na pau lava le mea lea o le dew lea e sau i lalo, po o le sau lea e sau i lalo i le eleele, e faasusuina ai le, le eleele. Ae ina ua oo ina oo le toasa o le Atua, fai mai na tatala e le Atua punavai o le lagi, aemaise o le eleele, ia o lena la na mafai ai ona lolo atoa le lalolagi. So na aoaoina la, ina ua aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ia ona po. Lea foi la tau talatalanoa o le faatuatua, o le, o le faalagolago lea i mea o le o vaaia, o le mautinoa o mea o le o vaaia. O le, o le, o mea o, faalagolago i mea o faamoemoe, o le mautinoa o mea e le o vaaia. E le i vaaia muamua e Noa le mea lea. A lea ua fai mai le Atua, ona talitonu lea o Noa i le mea lea o le a tupu o le a lolo. Ona mata'u lea o ia i le Atua ma fau ai loa le vaa ina ia faaolaina ai lona aiga. Ina ua aoaoina o ia e mea e le i vaaia ia ia ona po. E oo i le vaa, e le i vaai muamua Noa i se vaa. A o le faiga o le vaa na, o le laau na fai i le Atua, o le kofa le igoa o le, o le, o le laau e fau ai le vaa. Na alu lava ia, ia Noa sue le kofa e, ina ia fau ai le vaa. O le usiusitai tele o le tagata. E oo foi ia i tatou, e i ai taimi tatou te le usiusitai. A fai mai le Atua e fau le kofa ae alu fai le mosooi le vaa. A fai mai le Atua o le a le laau e fai ai, ae alu fai le isi laau i le mea na e te manao ai. E manaomia e le Atua, ma e manaomia i tatou, e oo foi ia te au ia, e manaomia ina ia usitai i le mea e fai mai ai le Atua. O Mose, fai mai le tala a Tusi Paia, sa faia e Mose le fale fetafa'i e pei ona fai mai ai le Atua. Na fai le Atua Mose, ia e faia le fale tafa'i, fale fetafa'i e pei ona ou ta'u atu exactly o lanu o ie, o ie, o manoa, o mea uma e fai ai le, le fale fetafa'i, na usiusitai lelei i Mose exactly i le mea lea e fai mai ai le Atua. O le aoaoga foi mo i tatou, o le mea, ou te iloa foi po o le mea lena tatou te le manuia i le tele o taimi. A fai mai le Atua e fai le mea lea ae tatou faia le isi mea. Mai le Tusi Paia o e taitaiina e le Agaga o le Atua, o fanau na a le Atua. We are still learning. E manao le Atua ina ia aoaoina oe ma au, e oo foi ia te au ia. E i ai taimi e fai mai le, le, le Atua e fai le mea lea, ae fai foi le isi mea. E i ai le mea la e te manao e fai, ia, na aumai lea e le fiafia i ai ia, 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 ia le Atua. E pei foi la tatou faalogo o ua le iloa po ia o Isaako, na na fai ai, fai se meaai, na fai ai e le toalua o Isaako i lona, ia, na fai Rebeka ia, o lea la fai se meaai e pei ona manao ai lou tama. So le, le aoaoga manaia lea lelei e ia i tatou, e pei ona tatou faitau i ai, na aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ia ona po, na fau ai lea o le vaa, e tasi lona faitotoa, e tasi lona faamalama tele, e tolu ona fogafale, na ia faasalaina ai le lalolagi. Vaai, ona faasala ai lea e, e Noa le lalolagi, o lona faatuatua na usitai, ae na faasala, ae le i faasalaina e Noa, na faasala e le Atua, ae o le usiusitai o Noa, na le faasalaina ai o ia ma lona aiga, ae faasalaina le lalolagi i ia ona po. Ua na maua ai foi le amiotonu, o le amiotonu lea e i le faatuatua. O le amiotonu lena, e le o se amiotonu i sana amio ua lelei. E le o se amiotonu, ae o le faatuatua. O le aoaoga foi lena mo tatou i le taimi lenei, o lou faatuatua ua tau amiotonuina ai oe e le Atua. E le o sau amio lelei o tatou uma, fai mai Tusi Paia ua agasala tagata uma ma ua le oo i le viiga mai le Atua. Ae a e faatuatua i le Atua, ma e faatuatua i le maliu o Iesu Keriso, ona tau amiotonuina lea o oe i le Atua. Fai mai lea o le Atua, ona ua e faatuatua i le maliu o lou Alo, o lea ua ou tau amiotonuina ai oe. O lea la tatou te i ai i le, i le, i tatou sessions ia e fai i le faatuatua, ae faitau i ai, o le, o le, o le faatuatua na tau amiotonuina ai tagata nei. E pei foi la o le taimi nei tatou te i ai, o lou faatuatua i le alo o le Atua na maliu, fai mai le Tusi Paia na maliu o ia ina ia faamagaloina a tatou agasala, ae na toe tu mai ina ia o tatou ola ai ola manumalo seia oo ina ola ma ola ma ola e oo i le ola e faavavau. Aua e fai mai Tusi Paia, o le tiapolo na sau e gaoi ma fasi ma faaomatia, ae o le Atua na sau ina ia maua le ola ma maua atili ai lava. Uiga o le ola lea e ola atu lava ma ola atu lava ma ola atu lava seia oo i le ola e faavavau, i le ola lena iā Iesu. Fia faitauina nai mau ia, o le Roma e 3, fuaiupu e 22 e tau mai ai ia te oe le, le amiotonu lea e maua i le faatuatua. Roma e 3, a o i ai lau tusi, ia, manaia foi le faitau mai lau tusi i nei taeao maau. O le Roma e 3, fuaiupu e 22. O le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Iesu Keriso e oo i tagata uma, mo tagata uma foi o e faatuatua, auā e lē eseese lava. Toe faitau atu, o le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Iesu Keriso. O le uiga o le amiotonu lena i lou faatuatua iā Iesu Keriso, e oo i tagatagata uma lava, o a lanu, o a gagana, po o le matua, po o le laitiiti, pei foi ona taua i nisi taimi, o agaga uma, o agaga a le Atua, o tagata faatuatua. Mo tagata uma foi o e faatuatua, auā e lē eseese lava. O le isi tusi lea i le Roma e 4, fuaiupu 13, Roma e 4, fuaiupu 13, Auā e le i folafoleina atu iā Aperamo po o lana fanau e fai mona tofi i le lalolagi i le Tulafono, ae maua i le amiotonu ua i le faatuatua. O le amiotonu e maua i le faatuatua. Masalo po o taeao po o le isi aso tau talanoa iā Aperamo, na maua e ia folafolaga a le Atua i le faatuatua. So na la e fai mai, auā e le i folafoleina atu iā Aperamo po o lana fanau, e fai mo ona tofi le lalolagi i le Tulafono, ae maua i le amiotonu ua i le faatuatua. So le mea foi lena na maua ai e Noa le, le amiotonu lea e maua i lona, o lona faatuatua i le Atua ma lana saunoaga po o lana fetalaiga, ae fai mai na tau amiotonuina ai o ia i le Atua ona o lona faatuatua i le Atua. O le Filipi e 3 fuaiupu e 9. Filipi e 3 fuaiupu e 9. Ia maua foi au iā te ia, e le o iā te au sa'u amiotonu nai le Tulafono, ae peitai na o lea o loo i le faatuatua iā Keriso, o le amiotonu ma, lea mai le Atua i le faatuatua. Ia maua foi au iā te ia, e le o iā te au sa'u amiotonu nai le Tulafono. E le o se amiotonu le Tulafono ona ua tatou lelei tele, Fai mai ina ia ne i mitamita se isi, ae fai mai, ae peitai na o lea o lo o i le faatuatua iā Keriso, o le amiotonu lea mai le Atua i le faatuatua. So o le amiotonu la lena na maua e le toeaina lea o Noa, lea e pei ona tatou faitau, ua na maua ai foi le amiotonu, o le amiotonu lea e i le faatuatua. Toe faitau atu le fuaiupu mulimuli lea ona uma ai lea. Fuaiupu lena e 7, o le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa ina ua matau e ola ai lona aiga, ina ua aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ia ona po, na ia faasalaina ai le lalolagi, ua na maua ai foi le amiotonu, o le amiotonu lea e i le faatuatua. O mea uma ia na faia e Noa na faia ona o lona faatuatua i le Atua, ae na tau amiotonuina ai loa. Ua avea o ia o se tasi o le aiga o le faatuatua, pei foi ona ou taua, e i ai le aiga o le faatuatua, o le tusi lea o le aiga o le faatuatua i lona iuga, o lo o i ai na fai mai tala a le Tusi Paia, Se i ou faitau atu e Fuaiupu na e 40, Ina ia saonia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i tatou, ina ia le faaatoatoaina i latou pe a leai i tatou. O i tatou nei, o le au kerisiano, ma nisi e mulimuli mai e faaolaina, ma fai mai tala a Tusi Paia, o i latou ia o i ai le aiga o le faatuatua, e i ai Noa, e i ai Enoka, e i ai Apelu, ae fai mai o lea tatou te o atu, E le faaatoatoaina i latou ia o lo o i ai i le tusi lea, pe a leai i tatou nei, o tatou uma lava o le aiga o le faatuatua. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao, faamanuia le Atua i le tatou Ekalesia i lenei aso, maua le faatuatua, o lea foi ua tatou ola e pei ona ola na tagata i le latou faatuatua ma taua ai latou ma tusia i i, o lea tatou te ola i le taimi lenei, o le coronavirus, a o oe o lo o taua ai ma o lo o tusia i le Atua, o tagata e ola, e ola i le faatuatua, o le aiga o le faatuatua, e faaatoaina ai lo tatou aiga i le lagi, ona o le suafa o Iesu. Amene. Faafetai le Atua i lau upu i lenei taeao. Faafetai lou fesoasoani mai Agaga Paia. Faafetai le Atua i lou agalelei i le Ekalesia. A o matou i ai i lenei vaitaimi ua matou valavala ai, ae leai se valavala i le tatalo, leai se valavala i talosaga i ou luma. O lo o matou feiloai lava i ou luma le Atua i a matou talosaga. Talo ia faamanuia le Ekalesia, amata mai tuaa sinasina, tama ma tinā matutua o le Ekalesia, o ulugalii talavou, o tama ma teine, o uso ma tuafafine, o matou fanau iti, ia manuia lau Ekalesia, manuia ou tagata le Atua, manuia foi latou o lo o maimoa mai o lou aiga i so o se mea, aua o le aiga o le Atua o le aiga tele. Manuia lenei aso sa ona o Iesu. Amene. Ia e manalo.